ah caan ṭha, caan sunlawi in pektu kan Bawipa Jesuh Khrih a hming ṭhangṭhat in um ko seh. Amen. Fale pawl, nu le pa thu nan lung ih Pathian ih khawmnak tikcu nan ngai poimawhnak le amah ṭhangṭhat ding ih nan thinlung nan peknak hmuahhmuah a letza tampi in nan tlawngkainak ah le fimnak thiamnak nan zirnak pawl ah tampi in lo thluasuah hai seh. Amen. Awle tunah cun Johan ah, sorry. Kuat khat Johan ah bung 4 a fate cang 1, a tumpi 4, a fate 1 ihsin 6nak tiang ka hun siar ding. Mizo in ka siar hmaisa ding ih, cumi ṭheh ah Falam in ka siar leh ding maw? Duhtakte uh, thlarau na zong ring suh uh. Thlarau te chu Pathian laka mi an ni nge ni lo fiah rawh u. Khawvel ah hian zawlnei der tam tak an lo chhuak ta si a. Hei hi Pathian Thlarau in hriat theihna tur chu a ni. Thlarau eng pawh Isua Krista a tisa a lo chang tih ṭantu chu Pathian laka mi a ni. Thlarau eng pawh Isua Krista tisa in a lo kal tih a ṭan lo chuan Pathian laka mi a ni lo. Chu chu Krista dotu thlarau lo kal tur in hriat a kha a ni a. Tunah pawh khawvel ah a um tawh reng a ni. Naute u, Pathian mi te in ni a, nangmahni a um a chu khawvel a um aiin a ropui zawk a nih avangin hnehna in chang reng tawh asin. Anni chu khawvel mi an ni. Chuvangin khawvel mi angin an ṭawng a, khawvel pawhin an thu an ngaichang ṭhin. Keini hi Pathian ta kan ni a, Pathian hretu chuan kan thu pawh an ngaithla ṭhin. Pathian mi ni ve lo chuan kan thu pawh an ngaithla duh lo a, chu tak chu dikna thlarau leh thlarau dik lo kan hriat hran theihna pawh a ni. Hallelujah! Amen. Thu thianghlim kan chhiar takte kan zatan Pathian mal in sawmsak ṭheuh rawh seh. Amen. Tunah Falam in ka hun sim sal ding ih. Awle. Phone hi Holy Bible chu a si lo nain, hi tunah Falam Bible ka cah lai ih phone ka hmang men ding ih in rak theithiam uhla. First Johan a thawn khat, kuat khat, a tumpi 4, a fate 1 ihsin 6 tiang. Ka duhdawtmi tla, thlarau ka nei a titu poh va zum hlah uh. A neihmi thlarau cu Pathian hnen ihsin a rami a si maw, si lo tiah hniksak hmaisa uh. Ziangahtile profet dik lo pawl khuazakip ah an thleng zo. Pathian thlarau a si le si lo hitiin nan theihthiam ding. Zokhal Jesuh Khrih cu minung in a ra tiah a phuangtu cu Pathian hnen ihsin a rami thlarau neitu a si. Sikhalsehla zokhal cuti ih a phuang duh lotu cu Pathian hnen ihsin a rami thlarau neitu a si lo. A neihmi thlarau cu Khrih ih ral hnen ihsin a rami a si. Khrih ih ral cu a ra ding tiah nan thei zo ih atu hi leitlun ah a ra thleng zo. Sikhalsehla ka fale tla, nannih cu Pathian fate nan si. Profet dik lo pawl tla nan neh zo, ziangahtile nan sungih a ummi thlarau cu khawvel mi pawl sungih thlarau hnakin a cak sawn. Profet dik lo pawl cun khawvel thuhla an sim ih khawvel mi in an thu cu an ngai, ziangahtile khawvel ih ta an si. Sikhalsehla kannih cu Pathian ta kan si. Pathian a theitu poh in kan thu an ngai. Pathian ta a si lomi cu kan thu an ngai lo. Cuticun thlarau dik le dik lo kan theidan thiamnak cu a si. Hallelujah. Amen. Hihi Falam ṭong a si. Mizo ṭong thawn ka polh phahphah ding ih, ziangahtile Falam ṭong hi kan zir a ṭul ih kanmai ṭong a si ih, tunah Denisa kum 17 na kim thlang ih Falam ṭong nasa zet ih na zir a ṭul thlang, Abigail tla na zir ṭul, cuvekin u le nau pawl tla, na nau le pawl tla an zir ṭul ih kannih hi Falam khua ih seilianmi kan si. Hi na nu le pa nauhak te ihsin Mizoram kan feh ruangah Falam ṭong hi duh vekin kan thiam nawn lo ih, nan Baibal nih mai ṭong thiam ding le ṭong timi hi Pathian a um rori ti kan theinak witness pakhat a si. Ṭong hi um lo ta sehla Pathian tla kan sunloih thei lo ding ih Pathian a um tla kan zum lo men ding. Nan hinah ṭong pakhat te hin Pathian a ummi witness a rak sim a si Baibal ah. Judah thufim ahcun nunau Pathian a tuah cu Jehovah a ropinak dingin leilung tlun hmuahhmuah nunau nih fa an nei ding ih Jehovah Pathian a ropi ding ti hi an thufim pakhat a si. Cuvekin ṭong tla hi phun dangdang ṭong kan thiam tam sile cu ih Pathian a sunglawi a si. Curuangah tun ni ah tla ṭong pahnih ka rak hmang ding ih, cu Johan a first century Johan a kan timi cu Jesuh Khrih dungthluntu pakhat, 12 zing ih pakhat a si. Cucun ziangtin si first century caan ah a sim tile, Johan a hin ziang si a sim tam bik tile cu Jesuh Khrih Pathiannak a sim tam bik a si. Hmaisa bik ah a tirah thu a um ih thu cu Pathian hnenah a um ih thu cu Pathian a si. Bung 1 cang 1, 14nak ah cu thu cu tisan a rung ṭum ih a ti. Cutikah 12 pawl ih simmi, a theithiam lomi, 12 zing ih tel rih lomi, milar zetmi, tun Lai ṭong cun theologian kan ti ding. Farisai zing ih telmi pawl ahcun dungthluntu pawl thusimmi hi lung loin tiduhdahnak le zohsuamnak le anmai kai theinak ding puithiam hnen ihsin ca a rak lak a si. Stephen an thah lai tla remtitu a si. Cupa cun Paul a kan timi pa cun hi Damaska khuakiang ah tlun lam ihsin tleu in Jesuh Khrih nih a ko tikah a mit khua a hmu lo ih a mit a caw ih, "Zo si Bawipa, Yahweh zo si na si, Jehovah zo si na si?" a ti tikah, "Na tiduhdahmi Bawipa Jehovah cun na tiduhdahmi Nazareth Jesuh Khrista ka si," a ti. Cun a sin Paul a cu a piangthar kan ti ding, a thinlung a fiang ih a tiduhdah ṭheumi hi dungthluntu pawl 12 simmi Pathian cu amah Jesuh Khrih a si, amah cu Yahweh Pathian a si ti a thei tikah khuasung lamah a feh ih Jesuh Khrih hmingin tipilnak a tuah a si. Cun a sin Paul a piangthar ti a si. Cuih Paul a cu cathiam zetmi le leilung tlun ih anmai san lai ih Baibal thiam dan thiammi a si vekin Paul a nih tla hi Johan a thusimmi cu a theithiam tikah a tirah thu a um ih thu cu Pathian hnenah a um ih thu cu Pathian a si. Bung 1 cang 14nak ah thu cu tisan si a rak ra a timi cu Paul a nih cu First Timothy bung 3:16nak ah kan sakhua, kan religion, kan bata kan ti men ning. Cuih thuruk cu hnial thei a si lo, el thei a si lo. Pathian cu tisan a rung ṭum a ti. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Cucu nan thei hmaisa ṭul. Cuih nan thei ih nanmai thinlung rori ah Pathian nih a lo sim ih na nu le pa zirhmi le Bible zirhmi nan theithiam le lawngah tuni Johan ah bung 1 cang 1 ihsin cang 6 kan zir dingmi khi nan theithiam ding. Tuisun ah mithiam, mi ropi, mifim, degree nei sang tampi an um. Nan ziang ruangah Bible pakhat ah kohhran tampi, ngaihdan tampi, zumnak tampi a suak kan ti le cu, pakhatnak ah Pathian sunloihnak a si rual in Pathian thlarau kawmmi le Pathian komi le Pathian zirhnak taktak kan theithiam lo ruangah a si. Cu ka sim duhmi cu, hinah fimnak, thiamnak, degree nei ruang ih Pathian thu theithiam, thei thei a si lo. Hinah Paul nih ziangtin si a sim pua. Kannih cu leilung tlun fimmi thu hloral dingmi men kan sim lo ih, ka simmi cu kumkhua um dingmi Pathian thufim thuruk a si, kan sim ṭheu a si. Cu thufim cu Pathian nih khawvel a tuah hlan, a um hlan ihsin ruat lawk a si vekin, tunni tunsun ah mifim, mi ropi, mithiam pawl thei sehla ropuina Bawipa cu siangpahrang cu an kheng bet lo ding a ti. Amen. Hallelujah. Amen. Curuangah hinah hin zumtu u le nau ka fale pawl, hinai Facebook lam, live lam hi tla in rak ngaisaktu hmuahhmuah hrangah ka sim duhmi, ka cah duhmi cu, duh takte u, thlarau na zong ring suh u, a ti. Pathian hnen ihsin a rami thlarau a si maw si lo, nan test thei, nan fiah thei a ti. Fiang a si. Tunah mi pakhat kan inn ah ra in thu sim in, hi Pathian mi tirh ka si ti sehla, nan Jesuh Khrih cu Pathian a si ti a sim lo ih, Pathian cu tisan a rung ṭum a si, phaya takhin ti ku khan nan hai paw ṭhui mi ti a sim lo ih, Bible zirhmi vek ih a sim lo a si le, amah cu Pathian hnen ih rami a si lo ti nan thei ding a ti. Krista dodaltu, Antichrist a ti. Curuangah fimkhur kan ṭul ih, cuih Antichrist dodaltu, Jesuh Khrih dodaltu cu first century ah Johan ah cun a thleng zo a si. Tunah leitlun ah an um zo ih, fimkhur dingin first century caan ihsin an cah zomi a si. Cunai sin leilung tlun cu a rak feh, rak feh tikah Nicaea khawmpui ah cun Bithynia kan timi cu dungthluntu pawl hnenah tla Jesuh Khrih thlarau cun feh hlah uh a ti. Cunai sin Nicaea khawmpi si cun main doctrine kan timi Nicaea khawmpui ah a rak suak a si. Cucun Babylon thurin an rak la lut ih vancung ah minung pathum vek ih person, three person Pathian vek pawl zirhternak a rak thleng a si. Cu pawl cu vawiin sun ah nang le kei nih ziangtin kan theihthiam ding ti kha Bible hmangin kan zir ding a si. Awle, hmaisa bik ah tuni Bible ka siarmi Jesuh Khrih cu minung ihsin a ra ti zum lotu cu Jesuh dodaltu, Antichrist an si ti a timi cu ziangtin kan theithiam ding kha ka lo zirh hngai ṭheu ih hmaisa bik ah sutnak ka lo nei hngai ding. Jesuh timi cu ziang a si? In sim uh law. Sim uh. A rel thei thei khan Jesuh timi kha ziang tinak a si? Rak sim uh la. Dennis, Abigail, Philip, Jesuh timi cu ziang tinak a si? Mizo ṭawngin tla sim aw. Isua tih chu engtihna nge a nih? Min chhandamtu. Chu. Min chhandamtu. A dik tho e. Full meaning eng nge ni ta? Aw, tun sun tun ni ah mithiam mifim pawl nih tla dictionary kan zoh le nauhakte sin kan zirnak ah ziang si, Jesuh cu rundamtu, chhandamtu a si, Saviour ti hi kan zir ṭheu a si. Nan hihi a meaningful a si lo. Jesuh timi cu anmah ih Hebrai le Greek pawl ih cun Yehoshua an ti. Yehoshua timi cu, "The Lord is my Savior," or "The Lord is my salvation," tinak a si. Jesuh Khrih cu Bawipa cu in rundamtu, rundamtu a si tinak a si. Curuangah rundamtu ti lawngin cu a meaning a full lo tikah hinai a sim duhmi cu hitin ka sim ding. Bawipa, Yahweh, Yahweh ti cu Falam in Bawipa tinak a si. Capital lawnglawng a hmang ding. BAWIPA, Bawipa, cucu Yahweh, Yehovah tinak a si. Cu Yehovah cu kan sim ṭheu vekin Hebrai cathiam pawl le Mosi a nganmi le dan theitu Pentateuch Law, Torah, The Book of Moses cathiam taktak pawl cun one timi hi pakhat, mono, single, alone, pakhat lawnglawng a si ti hi an zirter dan a si. Tuni tun sun ah Bible tlawng thiam taktak le theologian thiam taktak pawl tla va sut uhla, hi Deuteronomy bung 6 cang 4 le Judah pawl Mosi a nganmi Hebrai pawl nih one an timi hi pahnih pakhat ah a ret thei maw ti uhla, ngah lo lawlaw, one mono an lo ti ding. An zum ṭheh thotho, an thei ṭheh. El thei a si lo. Cun kanmah ih Khristian lawng hman si loin Judaism pawl mithiam Rabbi kan timi lukhum khum pawl le anmah ihsin Israel rak tlawngmi pawl, Delhi lamah sightseeing tourism tlawng pawl hnenah tla kan sut le one ti hi mono, Yahweh cu Pathian pakhat lawng a si. Nan Bible ah cun Falam ah cun Bawipa ti ding ih, Mizo ah cun Lalpa ti ding ih, Mirang ah cun LORD, Lord, capital a hmang ding ih, cucu kan Yahweh simnak a si an ti. Hallelujah. Amen. Curuangah el theimi a si lo tikah Paul nih a thei tuk ruangah kan sakhua, kan kohhran, kan thurin, kan bata hi a tummi cu zohman el thei si lo ih Pathian cu tisa in a rung ṭum. Phaya takhin di ku khan ran hai paw ṭhun di. Curuangah Paul a simmi sawn hi zum dingin tun sun ah ka lo duh hngai. Curuangah hinah hin Johan ah cun ziangtin si a sim? A simmi meaning hrilhfiahnak ih kan sim si le cu, Yahweh Bawipa in rundamtu cu minung ihsin a rak ra ih, cumi a puang lotu le a zum lotu cu Jesuh Khrih dodaltu, Jehovah sandamtu, Yehoshua dodaltu Antichrist an si tinak a si. Hallelujah! Amen. Curuangah tun sun ah u le nau zumtu tampi an um ih, an zumnak Pathian hnen ihsin pekmi a si maw, Pathian pawlmi a si maw, Pathian ih zirhtermi a si maw ti thei ding cun, hinah Bible cang ah nanmah nih nan zir ih nan sim ngam ih thuhmaan lam nan feh ngam a ṭul. Annih cu leilung tlunmi an si ruangah kan thu an lung lo a si a ti. Hallelujah. Amen. Leilung tlunmi pawl cun leilung tlun thil an duh ih, leilung tlun thu in an sim ih, an zum ih, an tui, an duh sawn ṭheu a si. Tunah pakhat ka lo sim hngai ding ih, Falam kan um lai, nauhak lai ahcun Lansung lamah Sunday school feh in ka rak feh ve ih, ka nu hi Pathian duh tuk a si ṭheu ruangah Yilawngkan lamah nga ka dawi, vate ka dawi ih kuali thawn ka sai ṭheu ih, cucu ka nu nih na rualpi le pawl hmuah cu Hallelujah, amen, tiin an lam ih Pathian an thangṭhat ih, "Nang ka fapa cu zilawngkan lam lawnglawng na feh ih, hivek cun," tiin ka nu nih nasa zetin ka hrangah thla cam ih in kawk tikah kei tla ka hung feh ve a si. Cunah kan zirmi pakhat cu ziang a si ti le cu, Johan a Baibal cang lar zetmi Johan a bung 3 cang 16nak a si. Pathian nih leitlun a duh tuk ruangah a Fapa neihsun a pek a si, ti hi a si. Cucu a zumtu hmuahhmuah cu catuan nunnak an nei ding, rundamnak an co ding a ti. Cucu nauhakte ihsin kan theimi a si. Nan tun sun tun ni ah puitling ka si thlang ih ka nu in simmi le Sunday school ka zirmi cu ka thinlung in baihatnak ah mi simmi TV ah le an simmi hmuahhmuah cu ka thei ringring nain ziang si a dik ve ti hi ka thei dah lo a si. Nan Delhi ah Jesuh Khrih cu Pathian a si, dual nature, minung a sinak le Pathian a sinak ka zir tikah, hivek cu nauhakte ihsin ka theimi a si tiin amah phatsan tum in ṭhuanlam ka tuah ih ka hnaṭuannak ah 3800 lawng ka hlawh ih 7000 hlawh dingmi ah cun phun 12 ongnak certificate tuah in supervisor thawn kan biak awmi security tuah dingin kan rem awk ih, cuti Sunday tuk ih ka rak tlung cu ih ka hnipuan hmuahhmuah pawl thawn le ka Baibal tlawngkainak le ca ka zirmi subject pawl thawn ka rak tlung cu truck nih in ṭai a si. Truck tumpi speed cak zet ih a mawngmi cun kei cycle te ka hun tomi cu in ṭai tikah ka thi ding ti hmaisa bik ka thei aw. Nan Pathian nih amah thu thei dingin in nunter. Ka nunnak a zuai, ka khup a tliak ih ka cycle hmuah cu a siat ṭheh ih, nan ka Baibal le ka subject ka zoh rero ṭheumi cu pakhat hman a tliak lo si. Hallelujah! Amen. Cunai sin Pathian hnenah, "Ziangah si ka nunnak na zuah? Tun sun tun ni ah mithiam, mifim, degree sang pipi an um. Ziangah leilung tlunah Khristian Baibal himi te cu ziangah si mi thawng luanluan le zumnak hranghram kan Laimi men ah le Mizoram men ah hmun zumnak tam tuk a suak ih, hi ruangah Bawipa na thu ka theihthiamnak ding na um a si ngai a si ahcun na thu in rak theiter aw," ka ti. Cuti thla hnih sung Pathian ka buan hnu lawngah Pathian nih ka manglam ihsin fiang zetin amah Jesuh Khrih nih, "Keimah lawng cu na Pathian ka si. Keimah lo cu Pathian dang an um lo. Keimah hi na lungpi a si. Hi thil ka lo zohter ding," in ti. Bawhlung sit thiam zetzet pawl bawhlung an sit ih, cunai sin khatlam ni tla Kawl an tum, khatlam ni tla Kawl an tum tikah Kawl kil ah cun Jesuh Khrih a rak ṭang ih, "Hi Kawl ka kil ih zohman an lut thei lo," a ti. Mak ka ti tuk, cuvek um theimi thil a si lo. Ziangahtile bawhlung sitmi, nauhakte ihsin bawhlung sit zoh duhmi ka si tikah Ronaldo, Messi pawl bawhlung an sit ih chance ṭha tuk an nei le an kawl tengteng a si. Nan cunah ka mang ah cun Bawi Jesuh nih Kawl li a ṭang tikah an kawl thei lo tikah mak ka ti tuk ih, ziang ruangah an kawl thei lo ka ti tikah Jesuh Khrih nih, "Keimah si Kawl kil ka si. Keimah nih Kawl kiltu hi, keimah nih ka kilpi ruangah zohman an kawl thei lo," ti. Hallelujah! Amen. In sim duhmi cu ziang si ti le, leilung tlunah mifim mithiam vanram feh tumin tampi an feh rero nain keimah ih thutak le nunnak le lampi ka si ti le keimah in zum lotu cu zohman vanram an thleng thei lo ti hi in sim duhmi a si. Cunai sin in hruai le ih cawkhal pawl le tuukhal pawl tampi nelrawnpi ah in hmuhter ih lungpi tlungah ding ih keimah hi na lungpi ka si. Hi beram hmuahhmuah le cawkhaltu hmuahhmuah hi keimah hi a khaltu ka si. Hi an duhnak vek an ti khaltu hi leilung tlun ih minungpi hmuahhmuah mi tampi hi keimah ih zohmi an si, keimah ih sersiammi an si tiin sim ih a tawi zawng in ka lo sim hai ding. Cunai sin cu ziang si ka tuah? Amah Jesuh Khrih cu ka Pathian a si ti ka theithiam thlang ih, Jesuh Khrih hming in tipilnak ka tuah ih, cunai si cun Baibal keu thei dah lomi Genesis, Exodus, Leviticus, Number ti hawl rero ṭheumi cu ka kut in amahte Baibal a thleng rero thlang. Hallelujah! Cunai sin ka sim duhmi bik, nauhak lai kan zirmi Johan a bung 3 cang 16 cu ka theithiam ta si. Hallelujah! Amen. Pathian in leitlun a duhdawt tuk ih a Fapa neihsun a pe. Begotten, a ti. Fapa ti na cu ziangah a si? Pathian a si thei ding, Pa a si thei ding ti khi Pathian thu in theihter hlanah cun ka buai zet ṭheu. Nan tuni kan sim vekin Thlarau mi Pathian hnenih rami simmi le Pathian Thlarau thu cun hi begotten timi cu ziang si a simter ti le cu Pathian tisa ih a rung ṭungnak sawn a sim a si ti kha ka theithiam tlang si. Hallelujah! Amen. Mirang ṭong in hon ṭong sehla cu exegetic an ti si pei cu ti. Hrilhfiahtu, noun hrilhfiahtu le a sinak theithiamtertu kha begotten kha a rak si cu. Ka simmi nan theithiam, cathiam nan si thlang ih grammar ti vek ah tla, hi vek Pathian thu sunlawihnak, fimnak, thiamnak pawl tla khi cathiam theinak, remhriat theinak, cathiam lawng nih khi Pathian thu a theih thei lo. Tu kan sim vekin remhriatnak, theihnak, knowledge pakhat a ṭul. Hihi a dangdang ih fehmi a si. Hallelujah! Cutikah Pathian theihternak, minung zirnak si nawn lo ih Pathian zirnak ka hun thei tikah cun tuni Pathian nih leilung tlun a duhdawt tuk ih a Fapa neihsun a pe timi cu, aw, kan Pathian in duhdawt zia, amah le mah ngaihtlawm in tisa in a rung ṭum ih hi leitlun a thi, misual pawl Adam ih Eden thihnak ih thimi cu a thisen in Calvary ah a lalṭhutthleng pawl le a Pathian sinak pawl kalsan in minung bawi dinhmun a dingin a rak pek awmi hi begotten neihsun, Fapa neihsun, Adam a pahnihnak, Adam a pahnihnak van ihsin a rami amah Pathian a si thu kha Thlarau thu in zirhter thlang a si. Hallelujah! Cunai sin cu Filipi ka siar ih Pathian hnenah lungawi thu ka sim thei lawng a si. Jesuh Khrih thawn kan ton awk ih amah ka thuam hlanah cun Fapa ti ka siar le cu leilung tlun zirnak ih ka zir ṭheu ruangah Pathian Fapa ti na Pathian Fapa, van ah tla Pathian Fapa vek ih um dingah ka ruat ciammam ṭheu a si. Nan cuvek Baibal in zirhtermi a si lo ti kha hi Johan nih in sim ih Filipi bung 2nak, hi Johan bung 3 cang 16 kan sim ruangah Filipi kha ka rak siar ding a si. Mizo in ka siar hmaisa ding ih Filipi a tumpi 2nak a fate 6nak ah, anih cu Pathian ni reng mah sehla, sorry, anih cu Pathian ni reng mah seh, Pathian tlukah um reng thei ah a in ruat lo a, a in ti ruat vek a, bawi dinhmun a run luah a, mihring ang mai in a lo um a. Hallelujah! Amen. Cu mihring ang Adam a cu Pathian fa si, lei ihsin sersiammi, amah bang ih a duhdawt zet ih a tuahmi a si. Cu Adam a cu Baibal vek ih kan zoh a si le cu Adam a cu Pathian fapa a si tiin hnamsuinak le nu le pa, pi le pu, minung sinak, biology, begotten sinak ih kan sui le cu Adam a in a tawp a si. Adam a cu Pathian fapa a si. Hallelujah! Amen. Hihi kan thei dingmi, u le nau ngaithlatu pawl nih kan thei dingmi cu, tunah refugee kan si, u le nau ko theinak kan ti ah tla khi, na ziang tiin si nan relationship kan ti le cu, kan fa diktak, kan thisen ih suakmi cu biology kan ti. Cuvekin begotten timi cu Adam ihsin Pathian nih lei ihsin a tuahmi ihsin a rak fehmi, a rak feh vivomi a si tikah khin a chui theimi a si. Nan van ihsin Adam pahnihnak nunnak petu, thlarau petu cu ṭhui thei a si lo ih, ziangtin si in sim, beget a sinak, begotten a sinak cu catuan a si lo ih, beget eternal ti a sinak ihsin cu ṭhui thei a si lo ti kha Baibal in zirhmi a si. Awle, tunah Hebrai ah kan lut ding ih, Hebrai bung 7 cang 2nak ihsin ka rak siar ding. A fate, Abraham pawh in engkim ah sawm ah pakhat a pek ve bawk a kha, a tirah chuan dikna Lalpa tih a ni zet a, chumi hnuah chuan Salem Lal tih a ni bawk a, a awmzia chu Remna Lal tihna a ni. Hallelujah! Remna Lal tih chu Isai bung 9 cang 6 lam kan feh si le cu Pathian nih a fapa neihchun tiah khan Pathian nih tunah kan hrangah nauhak fapa pek in kan um zo. Nan a hming ah cun Pathian caka, catuan pa, remna lal, counselling, thlamuantu a si ding tiin in rak zir a si. Hinah remna lal, Pathian dikna lalpa an ti. Cu mi cu a ti, anih cu pa nei lo, nu nei lo, thlahtu ṭhui tur pawh nei lo, awm ṭan ni le tawp ni pawh nei lo cu Pathian Fapa anga siam a ni zawk. Cu Pathian Fapa kan timi hi Adam ah a si. Adam ah cu Pathian Fapa a si vek. Pathian tisa ih a rung ṭumnak cu Pathian Fapa bang in tuahmi a si. Curuangah hinah a tawpnak lamah kan feh ding ih sim ding tampi a um lai nain, tunsun tun ni ah caan neta bik a timi, Baibal ih caan neta bik a timi cu first century a si. First century ihsin zumlotu an rak suak zo ih Baibal zirhmi dungthluntu le amah Jesuh Khrih kan Pathian rori in zirhmi theithiam loin dodaltu Antichrist an suak zo tiin sim a si. Tun ni ah Jesuh Khrih hi Pathian Khrih tisa ih a rung ṭum lai ah hin Pathian cibai buk dan in zirhmi pakhat cu ziang a si ti le, Pathian cu thlarau a si, a cibai buktu hmuahhmuah nih thlarau le titak zetin nan thangṭhat ding a si a ti. Cibai nan buk ding a si a ti. Cucu zo in zirhmi a si. Amah Pathian rori in zirhmi a si. Zawlnei pawl nih ziang si an sim ti le cu Zawlnei lehkhabu ah Pathian zirhtir in nan um ding a ti. Cunai sin Pathian tisa ih rung ṭum cu minung late amai tuahmi a sersiammi pawl hnenah Pathian zirhnak, Pathian thu zirhnak ṭongkam tla nei ṭheu. Hrekkhat ah minung sinak in a ṭong ih, hrekkhat ah prophetic language zawlnei sinak ṭongkam a hmang ih, a caan le anmai Judah ṭongkam upa pawl hmangin ṭong a nei ih, ṭong hi cili hrawngin ṭongkam a suah ṭheu ih, a caan le parable ṭongkam a hmang ih, tehkhin thu a hmang ih, cunah cun ziangtin si a zirh hngai ti ahcun, van ah leilung tlun ah zohman ka Pa ti hlah uh, van ah a ummi nan Pa lawng cu Pa nan nei a si. Hallelujah. Amen. Cun dungthluntu pawl hnenah tla thlacamnak a zirh hngai ih, kan Pa van ah mi na hming zah um rawh seh, tiin a zirh hngai a si. Cuvekin kannih tla first century mi zirhmi zumtu kan si. Amah Pathian thu vek ih fehmi, a kawhhran dinmi, a fa thisen ih leimi a fale pawl cun cu amah Jesuh Khrih rori in zirhmi vekin amah cu kan Pathian neihsun le van a um kan Pa si ti kha theithiam dingin tun ni ah ka lo cah duh hngai si. Pa in min hmangaihna cu a va nasa em. Kan sualte la bo turin a lo lang tawh tiin hria. Amah cun sualna pakhat mah a um lo ti. Hallelujah. Fanu fapa min vuahtu cu Jesuh Khrih a si. Bawipa chhandamtu, in rundamtu Jesuh Khrih, Pathian ih tisa ih lo rak cangmi kha a si ti kha hinah Johan nih in simter ih, curuangah sim dingmi tam zet um hmansehla, Paul a te vekin Lalpa cu thlarau a ni a, Bawipa cu thlarau a si. Bawipa ih umnak ah cun zalennak, lungawinak a um ṭheu a ti. Amen. Hallelujah. Curuangah Jesuh Khrih Pathian tisa ih rung ṭummi cu minung sinak, thisen sinak, kan hrangah hmun a tuah ṭheh zo ih Kalvari ah phum in a um ih a tho ih ni 50 Thlarau in a rung ṭum ih amah cu Thlarau a si ti Paul a pawl nih an sim thei ruangah tunsun tun ni ah tla kannih tla Bawipa Jesuh Khrih lawng cu zumnak pakhat, Thlarau pakhat, Pathian pakhat, Pa pakhat zumtu si vivo ding le zahpi lo ih kan feh vivo a si ahcun Pathian nih ka hming a thei ruangah dinhmun sang ah ka hlang ding a ti. Natnak hrik pawl le hrisia pawl nih tla a ngam lo ding a ti. Tunsun tun ni tiang ah tla Pathian nih damcahnak, fimnak, thiamnak pawl in pek vivo ruangah a hmaisa in kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan thusimmi pawl hmuahhmuah kan zate tlunah Bawipa sunlawinak um hram seh. Kan caan chairman kut ah kan ret sal ding. Awle, lawmawm lutuk e, ropui lutuk.